Азинхьчаратә усбарҭақәеи Амшын Еиқәафымцамчи рхаҭарнакцәа раԥхьаӡа изҭааз обиектуп Очамчыра ажәбатәи араион ҳәа иахьашьҭоу аҿы иҟоу амаинингтә ферма ду. Иҳәатәуп арахь азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа уажәаԥхьагьы шаахьаз. Уажәазы аферма аусура аанкылоуп. Амаинингқәа ахьықәгылаз хә-ангарк рҟынтә акы еимыхуп, амыругақәа ракәзаргьы абжакы ықәкуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, арҭ амаининг азы амыругақәа зегь реиҳа иӷәӷәоу, зыхә ҳараку ирхыԥхьаӡалоуп. Анаҩс уажәы ԥшьынтәны иаҭаан Елыр ақыҭан игәыгәҭажьу аҩны амаининг мыругақәа ахьықәгылаз. Араҟагьы аферма аус ауӡом, амыругақәа рыбжакы ықәкуп. Аха иаҿыхаз атрансформатор дырҩегь аус ауан. Иара убас ари ақыҭан иҟоуп даҽа фермак, уи ԥхынҷкәын ҩба раахыс аус ауӡом. Аспециалистцәа ишазгәарҭаз ала, арҭ амаинерцәа азакәан еилазымго рахь иаҵанакуеит. Ари аҭыԥ аҿынтә азинхьчаратә усбарҭақәа зҭааз аобиект аҿы акыраамҭа агәашәқәа рзаадыртуамызт. Анаҩс агәаҭаҩцәа Ҭелла аферма зтәу аԥшәмацәа ианрацәажәа аамышьҭахь аҩныҵҟа ҳаҩналеит. Ашҭаҿы аконтеинерқәа ирҭаз амаининг азы амыругақәа аркын, аха атрансформатор аус ауан. Убри аҟнытә Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа алашара аҿырхит. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирымҩатәны даҽа фермак рыԥшааит. Иҳәатәуп уигьы аус шамуаз, араҟа иҟаз аҷаԥшьаҩ амыругақәа зҭаз ангар ихьчон. Агәаҭарақәа ирыцҵо азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аҵыхәтәаны иаҭааит ацех азааигәара иҟаз обиект. Араҟагьы иқәгылаз 98 амаининг мыругақәа аус руӡомызт, аха аспециалистцәа ишазгәарҭаз ала, амыругақәа русура ааигәоуп ианаанкылаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра изакәанымкәа аус зуа амаининг азы амыругақәа рыԥшааразы есыҽны аус руеит. Аҳәарагь ҟарҵоит, ҳтәыла ауааԥсыра рахь изакәанымкәа иқәгылоу амаинингтә фермақәа рзы адырра ҟарҵарц абарҭ ателқәа рыла: 239 41 41, 927 28 46, 920 20 95. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.